Kubanga kwemhlaba kaShali indzaba-ke leseyithethekele ichi njengoba-ke beseyingenwe nangiwo-ke emabandla ekhathi ikakhulukazi libandla lasemasithundvini nawo-ke emaphoyisa babejikijela Dlamini wathi-ke wabekwa ngiyo-ke inkosi kuleya ndzawo yakaShali kanti-ke bonke lebe bakha kuleya ndzawo bekubonakala ukuthi-ke uyabamisa kwanyalo-ke kusemile vele-ke lokwakhiwa kuleya ndzawo njengoba-ke kusamelwe sona-ke sijubo enkantolo lenkulu. Sikhulumisene-ke naye Mbongiseni wakaDlamini lekungiyo-ke indvodzana yababejikijela lovetile ukuthi-ke lonyaka akubakakhoni-ke ukuthi-ke balime ngalesi sizatfu-ke salombango kanti-ke babejikijela Dlamini yena uvetile ukuthi-ke kuyamkhatsata ukuthi-ke angakhoni-ke kulima njengoba-ke tintfo takhe noma-ke bona bomanyolo netintfo nje letinye tekulima kuyabonakala ukuthi tase-ke setibolela khona-ke endlini kanti-ke nemfuyo yakhe bayithatha. Sifuna amaqiniso, sifuna ngeke bese susa emvelaphini yethu lesashiwa khona ngumfana nenkosi la kaShali. Furthermore lokugcinzeteleka kwakhe ukhanze ukuthi kunetibi letikhona ngisho khona ikhasi ekhaya labo baba lomncane nabo anti nalabo mnakethu labanye nindzaba nje etibhamu nayo le yaphuma ukuthi dubule bafana la iyangena ngale mhla ka4 ngalesine next week August. Uyamangala ukuthi begqwelela abantwana labathunyelwe phela ngakuthi baba lomncane bathunyelwe lo baba lomncane la kutoganga la wasithanda okuhle la utawucela ngifenisi la lo vumbe le ochati yababe la lenesihlahla athi utakushisa kuzothanda okuhle nomnyobo lomnye babe lo lamana nababe. So why kungakhulumi nabe kule issue baba lomncane etekubabe bayicatulule iphele ngibabe lomncane na andi labagcinzetela babe kuze nje kube nje indaba yalendzawo yakithi mina ethu lendzawo ngibabe la akujiki nje lokho sesikuprove ngisho inkantolo njengoba ngisho nje indvo tami ngemiswa ukuthi ngingadli iminyaka leminenge ngingalimi angizange ngikubone ke lokho nathi yanje tilokanya nathi bomanyolo lapha bagcwelela endlini kwafuswa ngingahlanyeli solo ngema netikwenede netimali lengathi khipha le lapha inkosi yasendela ukuthi sisheshe sithole ukuthi sihlanyele tinathi indvo tati ibolela la ndlini tinhlanyelo nabo manyolo konke solokuhleli la ndlini kude lokudliwako kude nje lengiphila ngako netindvo ke letinengi vele tiyatsathwa nje la ekhaya titsathwe ukhanzise kude. BakaDlamini bavetile ukuthi kunengi nje lokucabana lokukhona khona lapha-ke ekhaya emndenini njengoba bathi-ke bagcinzetelwa nangubabe lomncane kanye-ke na-anti. Etindzabeni teMaswati Channel kubeka noNhlahla Thwala ngina Justice Dlamini kaManzini.